Rhieni. Rydym yn gwybod y bydd gweithler dyfodol yn edrych yn wahanol i'r hyn a welon heddiw. Felly, beth yw ystyr hynny i'ch plant chi ac i Gymru? Gyrfa Cymru yw'r gwasanaeth gwybodaeth, cyngor a chyfarwyddyd gyrfaoedd cenedlaethol dros Gymru. Bydd ein cynghorwyr gyrfa arbenigol, Helona, yn gallu eich helpu i syllu i'r dyfodol ac arwain eich plant a chi drwy ddrysfa'r penderfyniad am orfaoedd gyda'i gwybodaeth ddofn am y swyddi, y sectorau a'r sgiliau y bydd galw amdanynt yn y dyfodol. Mae Gyrfa Cymru'n cefnogi pobl ifanc i wneud y penderfyniadau addysgol neu yrfaol cywir. Os ydyn nhw eisiau symud i fyd gwaith, mae ein gwasanaeth Cymru'n gweithio yno i gydio yn yr awennau a pharhau i'w cefnogi bob cam o'r ffordd. A byddwch chi yn ddylanwad mawr ar ddewisiadau gyrfaol eich plentyn, a dyna rhywbeth i ymfalchio ynddo. Rydyn ni wedi gwneud ein gwefan yn gyrchfan llachar ar gyfer adnoddau a gwybodaeth am yrfaoedd yng Nghymru a thu hwnt. Felly, os yw'r llwybr gyrfaol yn edrych fel spaghetti, neu os ydych chi eisiau gwneud yn siŵr fod eich plentyn ar y llwybr cywir, drwy roi rhywfaint o wybodaeth sylfaenol ar ein gwefan, gallant ddarganfod ystod enfawr o swyddi. Gallant hyd yn oed wylio gweminarau, animeiddiadau a chanllawiau ar deledu GEC. Bydd ein cynghorwyr gyrfa ar gael am sgwrs mewn nosweithiau rhieni a ffeiriau gyrfaoedd. Rydyn ni hefyd ar gael dros y ffôn, ar e-bost a sgwrs ar y we os hoffech chi neu eich plentyn siarad â ni o bell. Dechreuwch nawr. Ewch i gyrfacymru.llyw.cymru i roi cynnig ar ein quiz buzz a thanio syniadau ar gyfer dyfodol eich plentyn.